Liblingsfilm? Stanley Kubrick, Odyssee 2001. Antichrist. Beschreift Iech mat 3 Adjektiven. Optimistesch, ironesch an jo. Fuerwëtzeg. Ass keng einfach Fro. Ass net einfach sech selwer z'analyséieren. Schei. Ähm, ja, keng Ahnung. Léif. Ech weess net. Musikalesch. Wéi e Schoulfach konnt der ni leiden? A wann ech elo ganz éierlech sinn, hat ech ab und zu meng Problemer mat der Mathé, mee am Endeffekt huet et awer geklappt an ech hu mech do erëm versöhnt mat deem Fach. Mathé, definitiv. Wat war dee Moment an Ärem Liewe wou der am nervöste waart? Wéi meng Kanner op d'Welt koumen. Keng Ahnung. Dach oft, ma lo zum Beispill. Wann der net hei zu Lëtzebuerg wunne gifft, wou wéilt der gäre wunnen? Et ass am Fong egal wou ech géif wunnen, Haaptsaach et kann een, et geet engem dann do gutt an et ass och méiglech sech dann do iergendwéi ze engagéieren. Dat ass jo net, dat ass jo net iwwerall méiglech, dat kann een awer hei am Land. Et ginn awer Plazen op der Welt, wou dat net ze realiséieren ass. Italien. Eng Saach, ouni déi der net liewe kéint? Ouni meng Kanner kéint ech net liewen. Ouni mäi Frënd kann ech net liewen. Wann der just nach eppes fir de Rescht vun ärem Liewen iesse kéint, wat wär dat? Esou eng Monokultur, also do, déi ass schwéier auszehalen, mee de Rescht vum Liewen, hm, ech géif soen, dat wieren Kniddelen. Spaghetti. Lieblingscocktail? Mojito. Jo, oder Caipirinha ass och gutt. Viru wat hutt der am meeschten Angscht? Angscht, konkret Angscht, et gëtt verschidden Ängsten, déi een ëmmer huet, zum Beispill wann ee Kanner huet, denkt een natierlech ëmmer un d'Kanner, datt deenen näischt geschitt, mee et ass elo keng gréisser Angscht, déi ech hunn. Als Kommunist ass een am Fong geholl Villes gewinnt an da sinn op villes virbereet. Also eng gréisser Angscht, existenziell Ängscht hunn ech elo net direkt. Och keng Angscht elo virum Doud. Also wann en kënnt, dann ass en do, dann ass et ebe sou. Et huet ee vläicht de Moment Angscht kuerz virdrunner, mee momentan hunn ech keng Angscht. Also Angscht virum Doud och net, mee Spannen, ja. Liblingsauto? Alfa Romeo. E bestëmmte Modell? Do gëtt ganz vill schéi Modeller, den Spider, deen alen. Mini Cooper.